Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара». Еилаҳкаап ҳҭыжьымҭа злашьақәгылоу зегь раҵкыс ихадоу анҵамҭақәа ааркьаҿны. Аԥсны даҭааит Башкортостан аԥыза-министр Андреи Назаров, уи дидикылеит Аԥсны Ахада Бадра Гәынба. Урыстәыла амш азгәаҭара инамаданы Аҟәа имҩаԥысит аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа. Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәааи Аԥсни Башкортостани реиҳабыра ахадацәа Владимир Делбеи Андреи Назарови зеиҭашьақәыргылара иаҿу Аҟәа аԥшаҳәа иаҭааит. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба Владимир Путин Урыстәыла амш идиныҳәалеит. Ари аныҳәа шәышықәсала Урыстәылатәи аҳәынҭқарра аҭоурыхи уи аӷәӷәара адоуҳатәи аморалтәи ҵак дуқәа иузаҟәымҭхо иадҳәалоуп, атәылаҿы иқәынхо ажәларқәа ракзаара иасимволуп. Иахьа Урыстәыла ҳәынҭқарра дуӡӡоуп, амилаҭтә интересқәеи асуверенитети ажәларқәа аҭынчреи ахьыԥшымреи аҿиареи рзы рзинқәа ахьчоит ҳәа азгәаҭоуп аҳәамҭаҿы. Бадра Гәынба иазгәеиҭеит аԥсуа жәлар Урыстәыла иҟанаҵо адгылара ахә ҳаракны ишыршьо, уи азы гәык-ԥсыкала иҭабуп ҳәа шырҳәо. Владимир Делба Урыстәылатәи иколлега Михаил Мишустин Урыстәыла амш идиныҳәалеит. Делба иазгәеиҭеит аҳаҭырқәҵареи агәреибагареи еицаҳзеиԥшу аинтересқәа рыла ишьаҭарку аҩ-ҳәынҭқаррак рыбжьара акыр шықәсатәи аусеицура аҵакы шдуу. Делба Мишустин изеиӷьеишьеит агәабзиара, иҳәынҭқарратә маҵураҿы ақәҿиарақәа, Урыстәыла ауааԥсыра аҭынчреи аизҳазыӷьареи. Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба апарламент ахьӡала Урыстәыла Афедералтә Еизара апалатақәа рнапхгаҩцәа ирыдиныҳәалеит Урыстәыла амш. Апарламент аиҳабы иазгәеиҭеит ахә ҳаракны ишыршьо Урыстәыла Афедерациа аԥсуа-аурыс усеицуразы иҟанаҵо адгылара. Лаша Ашәба иара убасгьы Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Михаил Шургалин ихьӡала адныҳәаларатә шәҟәы ишьҭит. Урыстәыла амш азгәаҭара иадҳәалаз аусмҩаԥгатә мҩаԥысит Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәарҭаҿы. Уи рхы аладырхәит Бадра Гәынба, аԥыза-министр Владимир Делба, Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба, аминистррақәа, аусбарҭақәа рнапхгаҩцәа, ауаажәларратәи аполитикатәи усзуҩцәа. Уверен, что российско-абхазские межгосударственные отношения, начало которым было положено 26 августа 2008 года, будут и далее укрепляться и развиваться. За все годы, прошедшие с той памятной даты, мы вместе доказали, что взаимовыгодное российско-абхазское взаимодействие укрепляет основу сложившихся в Закавказском регионе новых геополитических реалий, обеспечивает сохранение мира и стабильности. В этот праздничный день хочу особо подчеркнуть нашу признательность абхазским добровольцам, которые, начиная с 2014 года, плечом к плечу с россиянами доблестно сражаются с украинскими нацистами, которых поддерживает пресловутый коллективный Запад. С тех пор давление на нас усилилось. На протяжении последних нескольких лет наши противники, отбросив маски, ведут масштабную войну, в том числе гибридную, теперь уже открыто заявляя о своём стремлении нанести России, а значит и Абхазии, стратегическое поражение. Вместе с вами мы делаем всё для нашей победы в проведении специальной военной операции на территории Донецкой и Луганской народных республик, а также Херсонской и Запорожских областей. Вместе мы победим. Примите искренние поздравления по случаю государственного праздника Дня России. Этот день символизирует силу, единство и многовековую историю великой страны, объединяющей народы на основе общих ценностей, уважения к традициям и ответственности за будущее. Абхазию и Россию связывает не просто добрососедство, а стратегический союз, основанный на доверии, взаимной поддержке и общей истории. Для народа Абхазии Россия была и остаётся надёжным другом и главным союзником. Мы высоко ценим последовательную поддержку Российской Федерации, направленную на обеспечение безопасности, экономического развития, социальной сферы и укрепления межгосударственных отношений. Поддержка в развитии государственного суверенитета нашей республики. Особые слова признательности хотел бы адресовать президенту Российской Федерации Владимиру Владимировичу Путину. Благодаря его неизменному вниманию и поддержке отношения между Абхазией и Россией продолжают укрепляться и развиваться по всем направлениям. Мы искренне ценим поддержку, которую Россия оказывает Республике Абхазия. Уверен, что наши союзнические отношения и впредь будут служить интересам народов Абхазии и России. От всей души желаю Российской Федерации, её многонациональному народу мира, благополучия и процветания. Рашәарамза 12, Урыстәыла Афедерациа амш аҳаҭыр азы Аҟәа еиҿкаан аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа. Россотрудничество ахаҭарнакреи адунеи зегьтәи аҿар рфестиваль адирекциа ахаҭарнакреи Аҟәа аԥшаҳәаҿы аурыс триколор зну ацахақәа ауааԥсыра ирзыршон, еиҿкаан ацәыргақәҵагьы. Аныҳәа зеиԥшраз ҳҭыхратә гәыԥ ранҵамҭаҿы. С праздником вас! С праздником! Спасибо. Спасибо. Ага. И вам. Служу России! Абас еиԥш иҟоу ацахақәа ршоит амшын аԥшаҳәа аҟны. Ацахақәа ирныԥшуеит Урыстәыла абираҟ аԥшшәқәа. Иааизакны аиҿкааҩцәа арахь иааргеит 200 инарыцны, аха урҭ реиҳарак аамҭа кьаҿк иалагӡаны ауааԥсыра ирзыршахьан. Гәаартыла ауааԥсыра ирԥылон аусмҩаԥгатә алахәылацәа. Џьоукы ацаха ргәы иазааигәаны рымаҭәа иадыркуан, даҽа шьоукы иеигәырӷьан ирыманы ицон. Акциа иақәшәаз аԥсшьаҩцәа рыбжьара иҟоуп есышықәса Урыстәыла Афедерациа амш ҷыдала ҳтәылаҿы иаԥыло. Мы каждый год приезжаем к вам в Сухум именно 12 июня. Нам очень нравится у вас такая природа. И вообще к россиянам очень хорошие отношения. Честно говоря, когда приезжаем к вам, я, например, как будто попадаю в старые времена в Россию, ещё в СССР. Мне очень нравится у вас. Спасибо большое за ленточку. У нас очень хорошие отношения. Вы приедете к нам, мы вам вручим ваш флаг. Абхазскую ленточку. Абхазскую ленточку, да. Спасибо вам большое за гостеприимство. Приезжайте к нам, а мы приедем к вам. Мы вчера были на очень классном спектакле в вашем театре, но с русской постановкой из Малого драматического театра в Москве. И мы желаем вот эти культурные связи, чтобы укреплялись дальше. Урыстәыла Афедерациа амш зегь реиҳа ихадоу аҳәынҭқарратә ныҳәақәа ирхыԥхьаӡалоуп. Иара азкуп зыӡбахә ҳәоу атәылаҿы асуверенитет ашьақәырӷәӷәара, убасгьы Урыстәылатәи аҭоурых ҳаамҭазтәи аетап алагамҭа иадҳәалоуп. Ари амш аҳаҭыр азы аусмҩаԥгатәқәа еиҿыркааит Россотрудничество ахаҭарнакреи адунеи зегьтәи аҿар рфестиваль адирекциа Аԥсны аҳәынҭқарраҿы ахаҭарнакреи. Лента триколора — это символ праздника, символ единства. И сегодня мы видим, что туристы, местные жители очень активно участвуют в акции. Берут ленты, крепят себе непосредственно с левой стороны, ближе к сердцу. Для нас это очень важно. Для нас это значит, что народ Абхазии с нами вместе в единстве нас поддерживает. И это всё очень взаимно, и такие акции действительно укрепляют эту дружбу. Изҭахыз ирыман алшара аԥсуа драматә театр аҿаԥхьа иаатыз ацәыргақәҵа лабҿаба абара. Уи Урыстәыла аҭыԥ ԥшӡарақәа ирызкын. Выставка посвящена различным местам, которая призвана показать всё многообразие нашей страны. Она здесь, как вы видите, она не связана с людьми, с народами, хотя у нас год единства народов России. Здесь мы представили выставку, в которой демонстрируются красоты нашей страны, чтобы все, и жители Республики Абхазия, и гости, которые всё больше и больше приезжают в республику в связи с началом курортного сезона, могли посмотреть, ознакомиться и насладиться теми красотами, которые демонстрирует наша страна. Ари амш аҽны Урыстәыла аԥсшьара мшуп. Аурысцәа мҽхакы ҭбаала ртәыла амш азгәаҭара бзиа ирбоит. Досу рықалақьқәа рҿы ахәылԥазқәа мҩаԥыргоит. Шәаҳәароуп, кәашароуп амш ирымнахаанӡа. Аҳәынҭқарратә бираҟ ртәыла иахашәыршәыруа зехьынџьара иубарҭоуп. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Лилиан Маршьанԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы иаатит адыррақәа рыҩны. Апроект аԥшьнагеит Урыстәылатәи аилазаара «Адырра». Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны еиҿкааз апроектқәа Аԥсны ахаҭарнакцәа активла рхы аладырхәит. Аԥсны акультура министрреи Урыстәылатәи аилазаара «Адырреи» аусеицуразы аиқәшаҳаҭра рыбжьарҵеит. Уи рнапаҵарҩит акультура министр Даур Ақаҩбеи аилак жәларбжьаратәи аусеицуразы адиректор хада ихаҭыԥуаҩ Георги Буднии. Аусмҩаԥгатә мҩаԥысит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы адыррақәа рыҩны аартра аан. Аҟәа даҭааит Башкортостан аԥыза-министр Андреи Назаров. Аҳҭнықалақь аҳаиртә баӷәазаҿы уи диԥылеит Аԥсны аԥыза-министр Владимир Делба. Абри атәы аанацҳауеит аиҳабыра рыпресс-маҵзура. Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәааи Аԥсни Башкортостани реиҳабыра ахадацәа Владимир Делбеи Андреи Назарови зеиҭаҷкәыргылара иаҿу Аҟәа аԥшаҳәаҿы агәаҭарақәа мҩаԥыргеит. Дара аҭааит Башкортостантәи афинанстә цхыраарала зеиҭаҷкәыргылара иаҿу ахәҭа. Ажәабжь иациҵоит Алхас Ԥсартиа. Зеиҭашьақәыргылара иаҿу аԥшаҳәа хәҭа-хәҭала еихшоуп, адгьыл аҵаҟатәи акоммуналтә мҩангагақәа рыԥсахра инаркны араҟа шьаҭанкыла аиҭарҿыцра иаҿуп. Агәаҭараз имҩахыҵыз атәыла напхгара ирзеиҭаҳәан аусурақәа рцашьа. Проектировщиков ступеньки быть не должно, ну, то есть даже если будет ступенька, должен быть заезд для колясок, там, для инвалидов и так далее. Да, где-то должен быть пандус. Ну, всё, пандуса не увидишь, неудобно ходить по пандусу. Получается, мы с Мистралем сошлись, с Татарстаном сошлись. А тут по краям сошлись. Да. Да, да, здесь вот. Аҟәатәи аԥшаҳәаҿы Башкортостан афинанстә цхыраарала еиҭашьақәыргылахо ари аҭыԥ аҟны ицо аусурақәа иԥсахыз аҿҳәара инақәыршәаны ихыркәшахоит, иҳәеит Аԥсны аԥыза-министр Владимир Делба. Полагаю и рассчитываю на то, что всё удастся, как и всегда. И на самом деле набережная будет одной из самых лучших, и чем мы все будем, не только горожане, безусловно, но и вся страна, все жители нашей страны и гости нашей замечательной Абхазии будут гордиться, что у нас есть такая набережная. Ещё раз признателен, Андрей Геннадьевич, вам и всем тем, кто занимается этим большим проектом. Важнейшее решение было принято на уровне президента Республики Абхазия, на уровне Сергея Владимировича. Мы бы хотели, вот, чтобы многие процессы, которые идут в Новой Абхазии, конечно, чтобы Башкортостан в стороне не оставался. И вот это решение, которое было принято Бадрой Зурабовичем и Сергеем Владимировичем о том, чтобы вот этот достаточно внушительный отрезок современной набережной сделает именно Башкортостан, то мы с энтузиазмом взялись за эту работу. И вот перед тем, как сюда приехать, глава республики Радий Хабиров сказал, что мы точно планируем в отведённые сроки. Ақьафурҭа Дем инаркны акаҳуажәырҭа «Синяя птица» аҟынӡа аԥшаҳәа аиҭашьақәыргылара Башкортостан анапы иануп. Аԥыза-министр иазгәеиҭеит Башкортостан аԥыза-министр Андреи Назаров хаҭала даан ишибахьоу ицо аусурақәа. Аҟәа аԥшаҳәа иахьатәи аамҭазы изҿу аусурақәа зегьы еиҿкаауп Краснодартәи атәылаҿацә Ҭаҭарсҭан, Башкортостани Жәларбжьаратәи аҳаирбаӷәаза Аҟәа Аԥснытәи анаплакыҩцәа рыцхыраарала. Аԥшаҳәа иреиӷьқәоу ҳәа иԥхьаӡоу ишырхыԥхьаӡалахо агәра угартә иҟоуп апроект аиҿкаашьа уахьахәаԥшуала. Абри атәы рҳәеит иахьатәи агәаҭарақәа мҩаԥызгаз. Алхас Ԥсардиа, Наала Чхьынџьериаԥҳа, Ахра Амыџьба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба дидикылеит Башкортостан аԥыза-министр Андреи Назаров. Дорогой Андрей Геннадьевич, рад вас приветствовать с праздником, с Днём России. Также пожелать Республике Башкортостан, всей России огромных успехов, благополучия народу. Для нас сохранение и приумножение отношений с Россией — это очень важное направление. Братские отношения, которые выстраивались веками, являются показателем того, насколько мы близки. И, конечно же, хотим, чтобы Россия уверенно шла вперёд. И, конечно же, когда всё хорошо в Российской Федерации, это не может не отразиться и на её союзниках, коими мы являемся. Конечно же, я хотел бы поблагодарить вас лично, Андрей Геннадьевич. Хотел бы поблагодарить Радия Фаридовича за ту поддержку, которую вы оказываете нашей республике. Основную часть нашей набережной взяла на себя по реконструкции именно Республика Башкортостан. Мы высоко ценим вашу поддержку. Безусловно, всё это выстраивается прежде всего на личных взаимоотношениях. Народ Абхазии высоко ценит ваши отношения. Вы как президент дружественной нам страны, много делаете для того, чтобы отношения между Российской Федерацией, Абхазией, между Башкортостаном и Абхазией развивались в позитивном ключе, увеличился внешний торгово-экономический оборот, и мы видим, что и тут идёт ситуация по нарастающей, очень хорошая положительная динамика. И, наверное, это во многом благодаря, вот, ну, скажем так, той позиции, которую вы занимаете как лидер, как президент Абхазии, как лидер вашей управленческой команды. Мы со своей стороны тоже такую установку видим со стороны президента Российской Федерации Владимира Путина, что дружественные страны должны получать максимальную поддержку со стороны Российской Федерации регионов. И Сергей Владимирович Кириенко, в общем-то, тоже поддержал эту идею, что Башкортостан должен быть одним из тех регионов, которые сделают сейчас свой, ну, так скажем, исторический вклад в реконструкцию набережной в Сухуме. Здесь в данном случае для нас это большая честь, что мы оставим свой след в истории развития наших отношений братских. Ареспубликатә ауаажәларратә еиҿкаара аруаа ахантәаҩы Ҭемыр Гәлиа Украинатәи аекстремисттә саит «Миротворец» абазаҿы дҭагалоуп. Дара рверсиала идырԥхьаӡалоит Украина акзаара аҿагылара, Урыстәылатәи Афедерациа имҩаԥнаго аибашьра апропаганда аҟаҵара. Ас еиԥш иҟоу асаит аԥҵан 2014 шықәсазы. Ари афакт ахҳәаа азиуеит аԥсуа телехәаԥшра ииҭаз аинтервиу аҿы Ҭемыр Гәлиа. Аибашьра ицо, СВО захьӡу, иаҳдыруоуп, 2014 шықәса инаркны иалагеижьҭеи аԥсуа аҷкәынцәа шәҩык рҿынӡа иҭахахьеит. Ари дара иҟарҵаз, арҭ ультранационалистцәа ҳәа изышьҭоу Украина ирымоуп дара асаит, «Миротворец» захьӡу. Саргьы уа сазгәарҭеит, екстремист ҳасабла. Са сеиԥш ԥыҭҩык ануп уа, аԥсуа аҷкәынцәа еибашьроума ара, СВО иадгылоу роума, аџьабаа адбаланы агуманитартә цхыраарақәа ҟазҵахьоу убарҭгьы аҷкәынцәагьы уа асписок иануп, рҭаацәагьы даргьы. Даара рхыԥхьаӡара рацәоуп, дара инырҵаз абри, иаҳагьы сара сазгәаҭаны абасҟаара, избасҳәари, ажиотаж ҟаҵаны, изызгәарҭаз убри ауп, Аԥсны Аџьынџьтәылатәи аибашьра хеилак сахьеиҳабыз акәхап, иаҳагьы сазгәаҭаны, абас иҭҵааны, абарҭ аинтернет ресурсқәа рҿы ихаблак иубаратәы иҟоуп иахьа. Урҭ дара рзы сара секстремиступ, нас, уи еилкаау усуп. Ақырҭцәа рзгьы сепаратистзар акәхап, усоуп изыҟоу. Уи агәхьаа ҳкӡам, ус, уи дара ргәаанагароуп, аха ҳара ҳгәаанагарала аиаша позициаҿ ҳгылоуп, аиаша амҩа ҳақәуп. Аҵыхәтәантәи аамҭазы Аԥсны Аџьынџьтәылатәи еибашьра аветеранцәеи ааха заузи рхыԥхьаӡара иацло иахьалагаз инамаданы гәыԥҩык аветеранцәа агәынамӡара аадырԥшуа иалагеит. Уи инамаданы дара Аԥсны Жәлар Реизара иадҵаалеит. Уи азы имҩаԥган акомитеттә еилатәара. Уаҟа иӡбан ари азҵаара аҭыԥ ақәҵаразы акомиссиа еиҿкаазарц. Азҵаарас иқәгылаз убриоуп, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан ааха зауз аветеранцәа, Рсиа аветеранцәа аибашьцәа рысписок ахаҵгылара азура. Ахаҵгыларас ҳәа иԥхьаӡо убриоуп, ҳаиқәшәара иагьзызкыз, аҵыхәтәантәи аамҭазы еизҳауа иалагеит аветеранцәа рхыԥхьаӡара, уи адагьы ааха зауз, инвалидцәа ҳәа изышьҭоу ауаажәлар. Нас убри аҟнытә, нас иҟалеит агәынамӡарақәа аветеранцәа рҟынтәи, аветеранцәа рхеилак аҟынтәи иҟан, нас ааԥхьарақәа ҟарҵеит, ҳпарламент аҿы иаҳзааит, ахаҵгылара ааҳарԥшырц абри аус, абри аҩыза аҭагылазаашьа аанкылазарц, абас ааԥхьара ҳзыҟарҵеит. Убри иабзоураны иахьа имҩаԥган, иалахәын абра аизараҿы изыхәҭаз зегьы, знапы иану абри аус аӡбара, рхаҭарнакцәа зегьы иахьа абра иҟан, иҳадаҳкылеит убри аҩыза ақәҵара, иааиуа амшқәа рзы еиҿкаахоит акомиссиа, уи акомиссиа рҽаладырхәуеит абра ишысҳәаз еиԥш, абри аус аӡбара знапы иану аструктурақәа, аорганизациақәа, аибашьратә ветеранцәа, Сгәы иаанагоит, еиҿкаахо акомиссиа алыҵшәа ауеит абри аус аҭыԥ ақәҵаразы, ииашаны ицарц азы аџьабаа збаз аветеран аибашьҩы ихаҵгылазарц, егьыс нас ииашамкәа џьара зхы мҩаԥызгаз, ииашамкәа абри аус иазнеиз ишахәҭоу аус рақәыршәара. Иҟоуп иуадаҩу азҵаарақәа, хымԥада, аха урҭ азҵаарақәа еиҳараӡак изызку, нас, абри акомандирцәа, аветеранцәа изыхәҭамыз, изырҭаз ыҟоуп, изрымҭаз ыҟоуп, убри азҵаарақәа, нас, аӡәы ҿырԥштәыгақәас иааргон, нас, аҭагылазаашьа хықәкыла иҟоу шыҟоу, убри аҟнытә, нас, иҟан хәыҷык аимак, аиҿак, аха, нас, уи иаанагаӡом, уа аилибамкаара ыҟаӡамызт, нас, ҿырԥштәыгас иааргоз азҵаарақәа абас ҳрылацәажәон. Уажәы еилаҳкаап амш зеиԥшрахо. Иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы, рашәара 13-14 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, амҽыша ақәа леира алшоит. Уахынла 14-19, ҽынла 20-25 градус иԥхарроуп, амшын аӡаҟәандара 21 градус ыҟоуп. Абри ала ихыркәшоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амш еикәшара». Ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы, ҽаџьара ииашәымган.